ሰላም ሰላም ጤና ይስጥልን የተከበራችሁና የተወደዳችሁ የዲዶት ነርሲንግ ኤግዛም ኤክሰርሳይዝ ሴንተር ቲዩብ ተከታታዮች በሙሉ እንዴት ናችሁ? እንደምን አላችሁ? በያላችሁበት ሰላማችሁ ተትረፍርፎ ብዝት በልልኝ እያሉ ዛሬ ሞዴል ኤግዛም ፎር ኮምፕሬሄንሲቭ ነርሲንግ ስቱደንት ይዤላችሁ መጥቻለሁ ማለት ነው። እነዚህ ጥያቄዎች በነገራችን ላይ በጣም ከተረጋጋችሁ ቀስ ብላችሁ ጥያቄዎችን ካያችሁ ምን ለማለት ፈልጎ ነው ወደሚለው ላይ ትኩረት ካደረጋችሁ በጣም በቀላሉ የሚሰሩና ግልጽ የሆኑ ጥያቄዎች ናቸው። ይህ ሲባል ምንድነው? አንዳንድ ጊዜ ተማሪዎች ጋር የምናየው ምንድነው? ዲስተርብ የመሆን የመጨናነቅ ጥያቄው እንደማይሰራ ተአምር አርጎ እንደማሰብ ስናይ ጥያቄው የሚከብድ ይመስላል። ግን ተረጋግተን ጥያቄው ምንድነው የሚለው ከኔስ ምንድነው የሚጠበቀው እኔ ደግሞ ይሄን ጥያቄ በማነብበት ሰዓትና በመረዳበት ሰዓት በምን መልኩ ነው መስራት ያለብኝ ራሴን ዲስተርብ አርጌ ጥያቄውን ሳየው ምንም ቢሆን ሊከብድ ወይም ደግሞ የሚከብድ ሊመስላችሁ ይችላል። ግን ራሳችሁን ሆናችሁ ተረጋግታችሁ ጥያቄውን ካያችሁ ግን በጣም ግልጽ የሆነ ራሱ ወደ መልሱ የሚያመራን ጥያቄ ነው ማለት ነው። ዛሬ እስኪ ይሄን አዲሱን የሞዴል ኤግዛም ፕራክቲስ አብረን ዲስከስ እናደርጋለን ማለት ነው። እንግዲህ ከዛ በፊት ሁሌም እንደምንለው ለቻናላችን አዲስ ለሆናችሁ ሰብስክራይብ እንዲሁም ላይክ እንዲሁም ደግሞ ለብዙሃን እንዲደርስ ብዙሃን ተጠቃሚ እንዲሆኑበት ሼር ማድረጋችሁን አትርሱ። ኦኬ A 26 years old gravida 2 para 1 pregnant woman came to ANC clinic with complaint of headache, dyspnea and fatigue for 3 days. Her pulse rate was 78 beats per minute. Blood pressure was 100 by 60 and fetal heart rate was 140. On physical examination, she had pale conjunctiva and 32 weeks gestational age pregnancy. Her hemoglobin concentration was 10 grams per deciliter. What is the most likely indicative characteristics for the woman's problem? A. Dyspnea. B. Pale conjunctiva. C. Hemoglobin 10 grams per deciliter. D. Headache. ምን ለማለት ፈልጎ ነው? አንድ የ26 ዓመት እናት ግራቪዳቱ ሁለት ጊዜ የጸነሰች አንድ ጊዜ የወለደች pregnant woman came to ANC clinic antenatal care መጣለች with complaint of headache ራስ ምታት አለኝ አለች። dyspnea shortness of breathing ለመተንፈስ ይቸገራለሁ አለች and fatigue ይደክመኛል for 3 days ለሶስት ቀን ማለት ነው። Okay, her pulse rate was 78. It is normal. Pulse rate. Blood pressure 100 by 60. It is normal. And also, fetal heart rate was 140. It is normal. On physical examination, physically examined በምትደረግበት ሰዓት she had pale conjunctiva. Conjunctiva pale ሆነ ማለት one of the indicative for anemia. አኒሚክ እንደሆነች ኢንዲኬት የሚያደርግ ነው። ብዙ ጊዜ አይናቸውን ከፈት አድርገን የምናይበት አጋጣሚ አለ። ያ ደግሞ ሪፕሬዘንት የሚያደርገው አኒሚክ ነች ወይስ አይደለችም የሚለውን ቼክ አፕ ለማድረግ ግን እሷ ፔል ኮንጃክቲቭ ነች። ፔል ኮንጃክቲቫ ማለት ደግሞ አኒሚክ ሪፕሬዘንት ያደርጋል ማለት ነው። and 32 weeks gestational age pregnancy ስለዚህ ያው ፕሬግናንት 32 ሳምንቱ ነው ማለት ነው። her hemoglobin concentration was 10 grams per deciliter ያ እናቶች ነፍሰ ጡር በሚሆኑበት ሰዓት የሄሞግሎቢን መጠን ከትራይሚስተር ፈርስት ትራይሚስተር ሰከንድ ሰርድ ትራይሚስተር በመላቸው መጠን እየቀነሰ ይሄዳል። ስለዚህ ያ እንደሚቀንስ ይታወቃል። So what is the most likely indicative characteristics for the woman's problem? አሁን ላይ ያየን ያለ ነው። A. dyspnea shortness of breathing መኖሩ።
B. Pale conjunctiva መኖሩ C. hemoglobin 10 gram per deciliter D. headache by the way እዚህ ጋር አሁን ሄሞግሎቢን እና ፔል ኮንጃክቲቫ ላይ ነው ኮምፔር የምናደርገው ሾርትነስ ኦፍ ብሪዚንግ ሄዴክ ብዙ እንትን ላይለን ይችላል ግን አሁን ፔል ኮንጃክቲቫ ምን አለ ማለት አኒሚክ መሆኗን ሪፕሬዘንት ያደርግልናል ማለት ነው ሶ ስለዚህ አሁን ሞስት ፕሮባብሊ የእናትዋን ችግር እየገለጸ ያለው ፔል ኮንጃክቲቫ ነው ምክንያቱም አኒሚክ ነች ምናምን ለማለት ሄሞግሎቢኑ ያን ያክል በጣም የወረደ ሆኖ ስላልሆነ the answer will be B pale conjunctiva አይሆንም ሳይሆን pale conjunctiva most likely indicate ያደርጋል በዚህ ሰዓት ማለት ነው so the answer will be B ይሆናል ማለት ነው okay a 44 years old woman who has history of excessive alcohol drinking for 5 years የ44 ዓመት አባት who has history of excessive alcohol drinking for 5 years ለ5 ዓመት አልኮል ተጠቃሚ ነበር አልኮል ይጠጣል ማለት አልኮል አዲክትድ ሆኗል ወይም ደግሞ ይጠጣል ማለት ነው okay came with persistent depressed mood and marked loss of interest ለምንም ነገር ሴንስ የለውም በጣም ዲፕረስድ ውስጥ ገብቷል he stopped drinking before 2 days እሱ ይሄ የተፈጠረበት ምንድነው አቆሟል ከዛሬ 2 ቀን በፊት ይሄን መጠጡን አቆሞ ነበር okay the nurse diagnosed the case as he has alcohol induced depressive disorder the nurse diagnosed ሲያደርግ ምንድነው ያለው the case he has alcohol induced depressive disorder ከአልኮሉ ጋር በተያያዘ የመጣ ዲፕሬሽን ነው አለ what is the most important criterion to support this diagnosis ይሄን ዲያግኖሲስ ደግሞ ሰፖርት የሚያደርገው ክራይቴሪያ ከሚከተሉት ውስጥ የትኛው ነው A symptoms developed during substance withdrawal B persistent depressed mood C clinically significant distress D drinking excessive alcohol for 5 years no አሁን እዚህ ጋር ምንድነው አንድ አባት ነበረ አልኮል ድራንከር ነው በቃ በአልኮል አዲክትድ የሆነ ሰው ነው ለ5 ዓመት ያክል ኤክስፒሪየንስ ያለው ግን ከዛሬ 2 ቀን በፊት ይሄን አልኮል አቆመ ዲፕረስድ ሆነ ማርክድ ሎስ ኦፍ ኢንተረስት ስለዚህ ኢንተረስቱ ሁሉ ነገሩ አጣማል ይሄ ደግሞ የመጣው ከምንድነው ከአልኮል ጋር ተያይዞ ነው ስለዚህ ምንድነው ሲምፕተም ዲቨሎፕድ ዱሪንግ ሰብስታንስ ዊዝድሮዋል እነዚህ ምልክቶች ዲቨሎፕ ያደረጉት ከአልኮሉ ራቅ ሲል ነው አልኮሉን በሚጠጣበት ሰዓት ግን ነቃ የማለት ከዲፕረስድ የመውጣት ኢንተረስትድ የመሆን ኦቨር አክት የመኖር እንትን ይኖረዋል ግን ከነዚህ በሚርቅበት ሰዓት ደግሞ ይሄን ያደርጋል ለምን ነርሱ ዲያግኖስ የሚያደርገው ምንድነው ሰብስታንስ እንዲውስድ ነው ያለው አይደለ ስለዚህ the answer will be symptom developed during substance withdrawal ይሆናል ማለት ነው okay a 4-month postpartum woman came to family planning a 4-month postpartum woman አሁን ያራጣው postpartum woman ያራጥ ወር ላይ እናት ከወለደች በኋላ 4 ወር ማለት came to family planning clinic upon return of her menstrual period አሁን ፋሚሊ ፕላኒንግ ለመጠቀም ነው የመጣችው ከወለደች 4 ወር ነው ማለት ነው ስለዚህ the nurse discussed about contraception option ነርሱ ደግሞ የፋሚሊ ፕላኒንግ ወይም የኮንትራሴፕሽን አማራጮችን ከሷ ጋር ዲስከስ ማድረግ ጀመረ ማለት ነው their side effect and time of initiation ስለዚህ የሱ ሳይድ ኢፌክቱ ምንድነው መች ነው ማድረግ ያለባት እስከ መች ነው የሚያገለግለው ጥቅሙ ምንድነው ጉዳቱ ምንድነው የሚለውን ታማሚ ወይም ፋሚሊ ፕላኒንግ ፈለገ ከመጣቸው እናት ጋር ዲስከስ ያደርጋል ማለት ነው the woman ይሄን ዲስከስ ካደረጉ በኋላ the woman decided to use ኢምፕላኖን የሚባለው የፋሚሊ ፕላኒንግ አይነት ለመውሰድ ወሰነች what is the appropriate site to administer this contraception አሁን ዩሲ ባይዘው እዚህ ጋር መንቃት ያለባችሁ ምናልባት ፈተና ቀርቧል እኔ እንደዚህ ያላነበብኩም ከሚል ጭንቀት መጀመሪያ መራቅ አለባችሁ ነገ ፈተና ቢሆንም ነገ ገብታችሁ ፈተናውን ሰርታችሁ መውጣት ነው እንጂ ጊዜ ያጠረኝ እንደዚህ ሆንኩኝ የሚባል ነገር ከራሳችሁ መራቅ አለ ምናልባት ይሄንን የምትጨነቁ ልጆች የሚበቃችሁን የሚያሳልፋችሁን ያክል ዕውቀት ይዛችሁ ሊሆን ይችላል ይሄ ጭንቀት ደግሞ እናንተን እንዳይቀማችሁ መረጋጋት ይጠይቃችኋል አሁን እዚህ ጋር ምንድነው በቀላሉ አንድ እናት ፋሚሊ ፕላኒንግ
ለመጠቀም መታለች እሷም ደግሞ የመረጠችው ኢምፕላኑ ነው ኢምፕላኑን የት ነው ኢንሰርት የምታደርጉት አለቀ የጥያቄው ሐሳብ ማለት ነው ፋሚሊ ኢምፕላኑን የሚባለው የፋሚሊ ፕላኒንግ አይነት የት ነው ኢንሰርት የምናደርገው ነው ስለዚህ what is the appropriate site to administer this contraception ያለው ነው ጥያቄው ይሄ ነው A on inner side of upper arm B on the deltoid muscle C outer side of thigh D on gluteal muscle ይሄ ቀጥታ የተቀመጠ እንትን ስለሆነ on inner side of the upper arm is the correct site ነው ማለት ነው ለኢምፕላኑ the answer will be A ይሆናል ማለት ነው okay a 54 years old man was believed to be in good health when admitted for an elective surgery. Few hours after surgery, the nurse noted a sharp increase in his pulse rate and brief intense grand mal convulsion. His wife reported that he has 10 years history of excessive alcohol drinking. What is the priority nursing action for this patient? አሁን እዚህ ጋር በጣም ጥያቄዎች ባይዘው ይዘታቸው ተመሳሳይ ነው ከዚህ በፊትም ከመጡት አሁንም ከሚመጣው በቃ ኤቭሪቲንግ ተረጋግቶ ጥያቄውን ለማያይ ሰው ብዙም ሰርፕራይዝ የሚያደርግ አይደለም ጥያቄው ማለት ነው ስለዚህ a 54 years old man 54 ዓመት እድሜ ባለጸጋ የሆነ አባት was believed to be in good health when admitted for an elective surgery few hours after surgery አሁን surgery ተሰርቷል okay few hours after surgery ከሰርጀሪው በኋላ ግን the nurse noted a sharp intense in his pulse rate አሁን pulse rate ጨመረ and also አሁን ሰርጀሪ ከተሰራ በኋላ pulse rate ወይም የልብ ምቱ ጨመረ ማለት ነው okay brief intense grand mal convulsion ያንቀጠቀጠው ጀመረ his wife reported that እሷ የሱ ምስት ደግሞ ምንድነው ሪፖርት አደረገች that he has 10 years history of excessive alcohol drinking ስለዚህ 10 ዓመት alcohol ተጠቂ እንደሆነ alcohol drinker እንደሆነ ነገረች ማለት ነው what is the priority nursing action for this patient ለዚህ ታማሚ የነርሲንግ እርምጃችን ምን ይሆናል A hand over the patient properly to a nurse in the next turn B record finding in recording book C follow the patient closely D consult the physician immediately አሁን ማድረግ ያለብን የሚቀድም ሁሉም ይሆናሉ ግን consult the physician immediately ለፊዚሺያን ሪፖርት ማድረግ ማሳወቅ ይጠበቅብናል ማለት ነው ከሰርጀሪ ጋር ተያይዞ እንትን ስለሆነ the answer will be D ይሆናል ማለት ነው ቶሎ ለመጨረስ ያው ትንሽ ልፈጥንባችሁ እችላለሁ ምናልባት እየተረዳችሁኝ okay a woman was delivering her baby at the 34th weeks of gestation immediately after birth the baby become lethargic does not cry and has weak motor reflex what is the most likely diagnosis for this condition A hypothermia B hypoxia C asphyxia D hypoxemia ምንድነው እዚህ ጋር በቃ አንድ እናት ምንድነው የሆነ ልጅ ወልዳለች ከዛ ልጅ ወለደችው ማለት 34 weeks of gestation immediately ደግሞ አሁን 34 አመቱ ነው ወይም 34 ዊኩ ነው ከጸነሰች ከዛ immediately after birth ልክ እንደወለደች the baby become lethargic በጣም ደክሟል unconscious እየሆነ ነው does not cry እያለቀሰም አይደለም አንድ እንግዲህ አስቡት አንድ ህፃን ልጅ ልክ ሲወለድ ማልቀስ ኤርዌዩ ሰላም እንደሆነ ሪፕሬዘንት ያደርጋል አይደል ይሄ ልጅ ግን እያለቀሰ አይደለም ለምንድን ነው ማያለቅሰው ይሄን ማሰብ and has weak motor reflex ምንም አይነት ሪፍሌክስ የለውም what is most likely diagnosis for this condition weak motor reflex አለው አያለቅስም ራሱን እየሳተ ወይም እየደከመ ነው ኦኬ ስለዚህ most likely diagnosis for this condition ምንድነው ሊሆን የሚችለው A hypothermia የሙቀት መውረድ ነው hypoxia የኦክሲጅን መጠን ማነስ ነው asphyxia አስፓይሬት ወይም ደግሞ ፍሉድ ኤርዌይን ዘግቶት ነው D hypoxemia በብለድ ውስጥ ያለው ኦክሲጅን መጠን ማነስ ነው እንዴት ነው the answer will be C asphyxia ይሆናል ማለት ነው ፍሉድ አስፓይሬት ካደረጉ ህፃናቶች ከታፈኑ እንግዲህ ክራይ ያደርጉ ማለት ነው ስለዚህ መሰረት the answer will be C asphyxia ይሆናል ማለት ነው okay the other a 2-day-old male neonate a 2-day የሁለት ቀን ህፃን ልጅ ነው a 2-day-old male neonate was admitted to NICU for thermal care
On physical examination, the newborn has pink palms and soles and yellow discoloration in the face and eye. Based on IMSI classification, what is the most likely diagnosis of these neonates? A. Jaundice. B. Severe jaundice. D. Uncomplicated jaundice. D. No jaundice. And A. Severe jaundice. No, because ሁለቱን አሁን jaundice ቢሆን ኖሮ ወይ አንዱን palm ሶል እንደዛ ኦር ያደረገ አንዱን ሊጠቀም ይችል ነበር። ሰው ምንድነው የሚሆነው? ሲቨር jaundice ይሆናል። ፒንክ has pink palm and sole and also yellow discoloration in face and eye. ስለዚህ based on IMSI classification, what's the most likely diagnosis of this neonate? The answer will be severe jaundice ይሆናል ማለት ነው። Okay. The other, a researcher wants to conduct trends of malaria case for the last 5 years. A researcher wants to conduct trends of malaria case for the last 5 years in Lowland district. The researcher collected confirmed malaria case from health facility around the district. The result were 145 cases in 2014, 276 case in 215, 356 case in 216, and 217 case in 217, and 467 case in 2018. Finally, the researcher wanted to present this finding with graph. What is the most appropriate method of data presentation to be used by the researcher? አሁን በየአመቱ ያሉ ኬዞችን በምን መልኩ ቢገልጻቸው ነው የተሻለ የሚሆነው ነው? A. frequency polygon, B. line graph, C. histogram, D. scatter plot. ላይን ግራፍ ነው። ላይኑ ከፍ ዝቅ ያለ በየኬዙ መጠን የሚያሳየው ላይን ግራፍ ስለሆነ the answer will be line graph B ይሆናል ማለት ነው። Okay. The other, a nurse working in Warada Health Office, is planning to design substance use prevention plan as a part of routine school health service. During preliminary assessment in the school, many young students use what? Chats because of abundant availability of it in the surrounding area. What is the most recommended effective measure of prevention of chats use in this school? Okay. አሁን እዚህ ጋር ጫትም ይሁን ምንም ይሁን ምን እዛ ቦታ ላይ ያን ነገር እንዲጠቀሙት ትምህርት ቤት አካባቢ ተማሪዎች አክሰሱን ያገኛሉ እና ይጠቀማሉ ነው። ስለዚህ አሁን ምን እናድርግ ነው? What is the most recommended effective measure of prevention? ለመከላከል ይሄን እንዳይጠቀሙ ተማሪዎች ለማድረግ ምንድነው ማድረግ ያለብን? ማሰብ እኮ ነው። A. Work with community policy to clear school surrounding from chat shop. ስለዚህ work with community policy ከአካባቢ ፖሊስ እዛ ቦታ ላይ እንዲጠፋ ያን የሚሸጡ ነገሮች እንዲወገድ ማድረግ። B. Push policy makers to impose sanction by researching the health impact. ፑሽ ፖሊሲ ሜከር ስለዚህ ፖሊሲ ሜከሮች ወደዛ መገፋፋት ያን ነገር እንትን እንዳያረጉ። ሲ ላይ ዲስከስ ዊዝ ስኩል አድሚኒስትሬሽን ቱ ኢምፖዝ ሲሪየስ ፓኒሽመንት ኦን ዩዘር በተጠቃሚዎች ላይ ከባድ ቅጣት እንዲወሰን ከትምህርት ቤት አድሚኒስትሬሽኖች ጋር አስተዳደሮች ጋር መወያየት። ዲ ቲች ዘ ስቱደንትስ ኤንድ ኤ ኮሚኒቲ ቲች ማስተማር ዘ ስቱደንትስ ኤንድ ኮሚኒቲ አራውንድ ዘ ስኩል ሪጋርዲንግ ኢን ሄልዝ ኢምፓክት። ይሄ ነው በቃ የሚሻለው ከሁሉም ማለት ነው። የተለያዩ አማራጮች ናቸው። ከአማራጮቹ ውስጥ የተሻለው የተኛው ነው እኮ ያለው ራሱ። ስለዚህ most recommended የሆነው ወይም effective measurement to prevent this ጫት ወይም ደግሞ addicted የሚሆኑበትን ነገር ለማስወገድ የተኛው ይሻላል። ስለዚህ ተማሪዎችን ማስተማር፣ አካባቢውን ማስተማር፣ ጤና ምን ያክል እንደሚጎዳ ያን ነገር በግልጽ ማስረዳት ግን የተሻለ ነው ማለት ነው። ቅጣት ውስጥ ከመግባት እነሱን ከማሰር ሻጮችን ሌላ ታሪክ ውስጥ ከማስገባት ማስተማር በእውቀት ሲገነቡ ደግሞ በራሳቸው ጊዜ እየተው ስለሚመጡ the answer will be D ይሆናል ማለት ነው። Okay. A 13 years old pregnant woman has come to ANC clinic
with complaint of headache, abdominal pain, vomiting, and difficulty of breathing during sleeping for 2 weeks duration. Her blood pressure is 100/70, pulse rate 80, fetal heartbeat 140. On physical examination, she has markedly enlarged abdomen, enlarged abdomen, and gestational age of 34 weeks. The nurse has suspected that the woman at greater risk for amniotic fluid disorder. Which is the most pertinent characteristic that indicates the disorder? A. Vomiting. B. Abdominal pain. C. difficulty of breathing. D. enlarged abdomen. ጥያቄው ምን እንደሆነ ታውቃላችሁ? አሁን እዚህ ጋር አንድ እናት አምኒዮቲክ ፍሉድ የሚባለው ዲቨሎፕ ካደረገች the shape of the uterus ወይም ደግሞ the size of the uterus affect ያደርጋል። ምን ያደርገዋል? enlarged ያደርገዋል ማለት ነው። አሁን ይሄ polyhydramnios oligohydramnios የሚለው ይሄ accumulation of fluid the uterus ላይ ካለ ስለዚህ ምንድነው ያን ደግሞ በደንብ የሚገልጸው ይሄ amniotic fluid disorder ሪስክ ለሆነች እናት ምንድነው ሞስትሊ ያንን ፐርቲነንት የሆነ ካራክተሪስቲክስ የሚገልጸው ከሚከተሉት የተኛው ነው? ኢንላርጅድ አብዶሜን ነው። ለምን? የዩትረሱን ሼፕ ስለሚቀይረው ሆዷ ዲስቴንድድ የመሆን ቴንደንሲው ሃይ ነው። ወይም ደግሞ የአሚኖቲክ ፍሉድ ወይም የፖሊሃይድራሚነስ ቲፒካል ሲምፕተሙ ምንድነው ነው እያለ ያለው ባጭሩ ማለት ነው። ሶ ያንን ደግሞ በደንብ ሪፕሬዘንት እያደረገ ያለው ምልክት ከሚከተሉት ውስጥ የተኛው ነው ነው። ሶ the answer will be enlarged abdomen ይሆናል ማለት ነው። Okay. The other staff members in one of the public hospital of Ethiopia raised salary increment claim to the managers. The manager tried to convince the staff to continue their duty, but the staff member resisted. At the end, the manager organized a task force and discussed with the health staff and agreed to work their regular time in the hospital and a part of their time in private clinic. Finally, the conflict is resolved. What is the most likely conflict resolution strategy applied by the manager? A. Resolution aftermath. B. Win-win. C. Loss-loss. D. Win-loss. አሁን እነዚህ ነገሮች ዲሳይድ ለማድረግ መጀመሪያ የጥያቄው አይዲያ ምንድነው? ስለዚህ የደሞዝ ጭማሪ ጥያቄ ነው የተነሳው። የደሞዝ ጭማሪ ለማኔጀሩ ቀረበለት። ስለዚህ ዱቲ ስራ እንትን በመጥሉበት ተጨማሪ ደግሞ ዱቲ ስሩ አለ። ሰራተኞች ደግሞ አልተስማሙ። ኦኬ ከዛ በኋላ ምንድነው መጨረሻ ላይ ማኔጀሩ ምንድነው የተጠቀመው? ሬጉላር ታይማችሁን እዚህ ከሰራችሁ በኋላ እዚህ ተቋም ከሰራችሁ በኋላ ደግሞ ፓርት ታይመር ወይም ደግሞ በትርፍ ሰዓታችሁ የተለያዩ ክሊኒክ ሄዳችሁ መስራት ትችላላችሁ አለ። ከዛ ግጭቱ ተፈታ። ሁለቱም ተስማሙ። ሁለቱም ከተስማሙ ዊን የሚለውን አፕሮች ይይዛል ማለት ነው። ሁለቱም ችግር ውስጥ ቢሆኑ ሎስ የሚለውን ይይዝ ነበር ማለት። ይሄ ኮንፍሊክት ሪዞሉሽን ሜተድ ናቸውና ሁለቱም አይዲያ ፓራል ስላደረገና ስለተስማሙ ዊን ናቸው። ማኔጀሩም ችግሩን ፈቷል። ጠያቂዎቹም ጥያቄያቸው መልስ አግኝተዋል። ሶ the target is win-win ሆኖ ተፈቷል ማለት ነው። ሁለቱም አሸናፊ ናቸው። ሶ the answer will be B win-win ይሆናል ማለት ነው። Okay. A 3 years old child with complaint of change in social interaction. እነዚህ ጥያቄ ይደጋግሙታል ባይዘው ለምን እንደሆነ አላውቅም። ተደጋጋሚ ማለት ነው። ምንም ሳይቀይሩ ምንም እንትን ሳይደረግ ተደጋጋሚ ሲደገም እናያለን። እና a 3 years old child with complaint of change in social interaction. ስለዚህ ከማህበረሰብ ጋር ግንኙነት የለውም። አንድ የ3 ዓመት ህፃን ልጅ ነው። and repetitive behavior was brought to a hospital. On assessment, the child loves to play alone. ብቻውን መሆን ይወዳል ይህ ህፃን ልጅ and used multiple non-verbal behavior. ስለዚህ ገስቸሮችን ነው የሚጠቀመው። አያወራም። የኮሙኒኬሽን ችግር አለበት። plays with same toys and did not speak word approach. በአግባቡ መናገር አይችልም ማለት ነው። What's the most likely diagnosis of this child? A. Down syndrome. B. Childhood depression disorder. C. Attention deficit. D. Autism spectrum disorder. The answer will be
ኦቲዝም ስፔክትረም ዲስኦርደር ነው። እንደዚህ አይነት ሰዎች ምልክት ምንድን ህፃናቶች ምንድነው የሚያሳዩት? ብቻቸውን መሆን ያምራቸዋል፣ አይናገሩም፣ የመናገር ችግር አለባቸው፣ አፕሮፕሪት መናገር አይችሉም። እነዚህ ኦቲዝም ናቸው። ምናልባት የኦቲዝም እንትኖች ሴንተር ላይ ያለባቸው ህፃናት ላይ አሁን በተለያየ ቦታ ባሉበት ሄዳችሁ ብታዩ እንደዚህ አይነት ካራክተር ነው ያለን ማለት ነው። ሶ አንሰር ዊል ቢ ኦቲዝም ስፔክትረም ዲስኦርደር። ሌሎቹ ከሳይካትሪ ጋር ወይም ደግሞ ከክሮሞዞም ጋር ምናምን ጋር ነው እንትን የሚሉት። ዘ አንሰር ዊል ቢ ዲ ኦቲዝም ስፔክትረም ዲስኦርደር ይሆናል ማለት ነው። ሶ ዘ አንሰር ዊል ቢ ዲ ነው። Okay. The other, an 18-month-old child with the complaint of ear pain and draining of pus from the ear from the last 8 days was brought to under 5 OPD. What is appropriate management for this child according to IMNCI? ፕሊዝ ድጋሚ ይሄን ላሳስባችሁ እወዳለሁ። ምናልባት ፔዲያትሪክስ አካባቢ አይምንሲያይን በደንብ አንብቧት። አይ ሆፕ ዲኤስ ነርሲንግ ኦንላይን ክላስ ያላችሁ ተማሪዎች ስለ አይምንሲያይ በደንብ ታውቃላችሁ ብዬ አስባለሁኝ። በጣም በቀላሉ ሁላችሁም አይምንሲያይን በደንብ አንብቧቸው። በጋይድላይን መሰረት ነው ጥያቄው እየመጣ ያለው። ያቺን ጋይድላይን እየያዛችሁ መስራት ነው ማለፍ ነው ማለት ነው። ኦኬ an 18-month-old child with complaint of ear pain ጆሮ ነው የሚያመው የ18 ወር ህፃን ልጅ ማለት ነው and draining of pus from the ear ስለዚህ ከኢሩ ፈሳሽ ይወጣዋል for the last 8 days ያለፉት 8 ቀናት was brought to under 5 OPD ይህ ልጅ እንደዚህ ሆኖ under 5 OPD መጥቷል። okay what is the appropriate management for this child according to IMCI? A. Treat with amoxicillin for 5 days. B. Give first dose of ampicillin and refer. C. Treat with quinolone eardrop for 2 weeks. D. Give first dose chloramphenicol and refer. ይሄ አሁን ምንም ምንጨምረው ምንቀንሰው ነገር አይደለም። እዛ ቦታ ላይ ቀጥታ የተቀመጠው ነው። አኪዩት ኢር ኢንፌክሽን አለው። ስለዚህ አኪዩት ኢር ኢንፌክሽን ደግሞ እስከ 14 ቀን ባለው ነው ያለው። ያ ሰው መጀመሪያ ትሪት የሚደረገው ትሪት with amoxicillin for 5 days is the correct answer ይሆናል ማለት ነው። Okay. The other, in health center, conflict arising between OPD case team staff on the issue of managing patient with COVID-19 infection. However, a head of health center wants to resolve the conflict by considering assertiveness and cooperation between parties. What is the most likely conflict resolution strategy by the head? አሁን ግጭት ተፈጠረ። ግጭት ላይ ሲፈጠር የተለያዩ ኮንፍሊክት ሪዞሉሽን ማኔጅመንቶች ወይም ደግሞ ኮንፍሊክት ስታይሊንግ አፕሮቾች አሉ እና አቮይደንስ፣ ኮላቦሬሽን፣ አኮሞዴሽን፣ ኮምፒቲሽን የሚባሉ አሉ እና ስለዚህ ኢን ሄልዝ ሴንተር አሁን በዚህ ሰዓት ምንድነው በቃ ግጭት ተነስተዋል። ግጭቱ ግን አሰርቲቭነስ ኤንድ ኮኦፐሬቲቭ። ስለዚህ አሰርቲቭነስ እና ኮኦፐሬቲቭ ማለት አሰርቲቭ ነው ለራሱም እና የሌሎቹንም የጋራ አድርጎ የሚያይ ማለት ነው። እሱ እየፈታ ያለው በዛ ነው። ስለዚህ considering assertiveness and cooperation between parties, what is the most likely conflict resolution strategy used by the head? ምንድነው የተጠቀመው ነው? A. avoidance ማለት ይሄ ምንም እንትን አልፈልግም አይነት ሰው በቃ የኔ መብት ይቅርብኝ የሚል ነው። የኔ መብት ይቅርብኝ፣ ላንተም መብት መከራከር አይፈልግም፣ የራሱ መብት ደግሞ እኔ ይቅርብኝ ብሎ ከነገር የሚሸሽ አይነት ሰው ነው አቮይደንስ ማለት። በእንደዛ አይነት ወይ አይደለም ይሄ ሰው እየፈታ ያለው ሄዱ። ስለዚህ ኮላቦሬሽን ላንተም የሚገባህን እንደሚገባህ የሚያሳይ ለኔም የሚገባኝን እንደሚገባኝ የሚያሳይ አሰርቲቭ እና ኮኦፐሬቲቭ ነው የሚባለው። ስለዚህ እነዛ አቮይዳንሶች ግን ፓሲቮች ናቸው፣ አሰርቲቭ አይደሉም። ስለዚህ ኮላቦሬሽን ሁለቱንም ካራክተር አንድ ላይ ይዛል ማለት ነው። ሶ ሌላኛው ኮምፒቲሽን ነው። ኮምፒቲሽን ደግሞ ምንድነው የሚያደርገው? ኮምፒቲሽን ሃይሊ አሰርቲቭ ነው ግን ኮኦፐሬቲቭ አይደለም። ለራሱ ነው የሚለው ያንተን ጉዳይ ወይም ደግሞ ያንቺን ጉዳይ የሚያየው አይነት አይደለም ግጭት እንትን ሲያደርጉ። አኮሞዴሽን ደግሞ አንተ ያልከው ትክክል ነው ላንተ ይሁን ምናምን የሚል ሃይሊ ኮኦፐሬቲቭ ነው ግን አሰርቲቭ አይደለም ማለት ነው። ስለዚህ the answer will be B ኮላቦሬሽን ነው፣ ኮላቦሬቲቭ ነው። ስለዚህ ሃይሊ አሰርቲቭ ነው፣ ሃይሊ ኮኦፐሬቲቭ ነው ማለት። ይሄን ካራክተር የሚይዘው ደግሞ በኮንፍሊክት ስታይሊንግ አፕሮች ውስጥ
ኮላቦሬሽን ይሆናል ማለት ነው። the answer will be B ይሆናል። ይሄ ነርሲንግ ሊደርሺፕ ኤንድ ማኔጅመንት ላይ የመጣ ጥያቄ ነው ማለት ነው። ኦኬ the other a nurse works in district X at which an enlarged thyroid gland, species defect and defenses are common among children living in the district. What is the most likely cause of problem in this scenario? A. Iodine deficiency. B. Iron deficiency. C. ቫይታሚን ኤ ዲፊሸንሲ ዲ ፎሊክ አሲድ ዲፊሸንሲ። አሁን እዚህ ጋር ነርሱ ኤክስ ዲስትሪክት ላይ ወይም ኤክስ ጤና ጣቢያ ወይም ሆስፒታል ላይ ይሰራል ብንል እና አን ኢንላርጅ ታይሮይድ ግላንድ አለ። የታይሮይድ ግላንድ በጣም ማደግ አለ። ስፒች ዲፌክት መናገር አይችልም። ታይሮይድ ግላንዱ አድጎ ማለት ነው። ኤንድ ዲፍነስ አር ኮመን አመንግ ችልድረን ሊቪንግ ኢን ዘ ዲስትሪክት በዛ የሚኖር ህፃን ልጅ። ስለዚህ ታይሮይድ ግላንዱ አድጓል፣ ሌላ ችግር ፈጥሮበታል፣ መናገር እየቻለ አይደለም። እነዚህ አይነት ችግሮችን ይዟል። ይሄ ችግር የምን ችግር ነው? አሁን ይሄ እንዲፈጠር what is the most likely cause for the problem in this scenario? በዚህ ሴናሪዮ ውስጥ ይሄ ችግር እንዲፈጠር ያደረገው ምንድነው ነው? A. iodine deficiency. B. iron deficiency. C. vitamin A deficiency. D. folic acid deficiency. ስለዚህ ከታይሮይድ ግላንድ ጋር የሚያያዘው ማን ነው? iodine deficiency ነው። the answer will be A. iodine deficiency ይሆናል ማለት ነው። Okay. A 2 years old male child come to hospital due to cough, fever, frequent vomiting, uncontrolled jerky movement once at home. With physical examination, the child was irritable and has body temperature of 36.5 degrees Celsius and was able to drink. What most likely danger sign does the nurse identify for this case? አሁን ዳንጀር ሳይን የሚባሉት በህፃናት ላይ ዳንጀር ሳይን የሚላቸው እነማን ናቸው? ፌቨር ዳንጀር ሳይን ነው ከ38 ዲግሪ ሴልሺየስ 38 እና ከዛ በላይ ሲሆን፣ ቮሚቲንግ ኤቭሪቲንግ ዳንጀር ሳይን ነው። ኮንቨልዥን ዳንጀር ሳይን ነው። ኮንቨልዚንግ ነው ዳንጀር ሳይን ነው። አሁን እዚህ ጋር ቮሚቲንግ እዚህ ጋር አሁን ከሁለቱ ዳንጀር ሳይን ላይ የሚሻማ አሁን ፌቨር እና ካፍ ብዙም እዚህ ላይ እንትን አይሉም፣ ሙቀቱን ብዙም ስላልጨመረ ማለት ነው ስለሌለው። ኮንቨልዥን እና ቮሚቲንግ ኤቭሪቲንግ ላይ ስናይ አሁን ልጁ ይጠጣል፣ የሙቀት መጠኑም ዝቅተኛ ነው፣ መጠጥ ምናምን ይወስዳል፣ ፈሳሽ ይወስዳል፣ ኢሪተብል ነው፣ ንጭናጫ ነው። ስለዚህ ያን ያክል ለቮሚቲንጉ ስጋት የለንም ማለት ነው። ኦኬ ዳንጀር ሳይን ቢሆን በት አሁን አንኮንትሮል ጃርኪ ሙቭመንት ዋንስ አት ኦል አንኮንትሮል ጃርኪ አንድ አንቀጥቅጦታል ማለት ነው። ስለዚህ የኮንቨርዥን ወይም ሲዥር የሚባለው አለ። አሁን ካሉት ውስጥ ሞስት ላይክሊ ዳንጀር ሳይን ሊሆን የሚችለው ኮንቨልዥን ይሆናል ማለት ነው። the answer will be C ይሆናል ማለት ነው። Okay. The other a measles outbreak occurred in the Warada following mass population displacement because of conflict. Then the head of the Warada health office reported the outbreak situation for the media and other people outside the organization. What is the most likely managerial role that the head played at the time? Okay. ምንድነው እዚህ ጋር ያለ ያለው? ሚዝል አውትብሬክ ኦከርድ የሚዝል ወረርሽኝ ተፈጥሯል in the ወረዳ following mass population displacement because of conflict። ስለዚህ because of mass population displacement አንድ ላይ እንትን በመሆን በግጭት የተነሳ የሚዝል ወረርሽኝ ተነሳ ማለት ነው። ዘን the head of the ወረዳ የወረዳው ጤና ቢሮ ኃላፊ reported the outbreak situation for አሁን ያለውን ወረርሽኝ ሪፖርት አደረገ ለሚዲያ ለማን other people outside the organization ካለበት ተቋም ካለበት ሄልዝ ኦፊስ ለሚዲያ ለተለያየ ቦታ ሪፖርት አደረገ። what is the most likely managerial role head played at that time? አሁን በዚህ ሰዓት ምንድነው የሰራው ማኔጀር? A disseminator, B liaison, C spokesperson, D monitor። አሁን እነዚህ
ማኔጀራል ሮል በሚባል በነርሲንግ ሊደርሺፕ ጥያቄ የመጣ ነው። ዲስሚኔተር እና ስፖክስ ፐርሰን ነው በጣም አሁን እዚህ ጋር እንትን የሚሉት። ዲስሚኔተር ማሰራጨት ነው። ዲስሚኔተር ግን የምናሰራጨው ሼር ኢንፎርሜሽንስ ቱ ዘ ሰቦርዲኔት ወይም ደግሞ ለተከታዮቹ አንድ ዩኒቨርሲቲ መሪ ከሆነ ለዩኒቨርሲቲ ሰራተኞች ብቻ የሚያደርግ ከሆነ ለዩኒቨርሲቲ ተማሪዎች ብቻ ሼር የሚያደርገውን ዲስሚኔተር ነው። አንድ ጤና ቢሮ ኃላፊ እዛው ለሚከተሉ ሰዎች ብቻ ሼር የሚያደርግ ከሆነ ዲስሚኔተር ነው። ስፖክስ ፐርሰን ግን ሼር ዘ ኢንፎርሜሽን አውትሳይድ ዘ ኦርጋናይዜሽን ከተቋሙ ውጪ ሼር የምናደርግ ከሆነ ያ ስፖክስ ፐርሰን ይሆናል። ሌዥን ኢንተርናል ኤክስተርናል ኮንታክት ሊሆን ይችላል። ሞኒተር ያው ፎሎ አፕ ነው። ስለዚህ ምንም እንትን የሚያደርገን ነገር የለም ማለት ነው። ዘ አንሰር ዊል ቢ ሲ ስፖክስ ፐርሰን ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ A woman who has been using IUCD for 6 months. አሁን አንድ እናት IUCD የሚባለው የፋሚሊ ፕላኒንግ አይነት ለ6 ወር ተጠቅማለች። ኦኬ came to a woman who has been using IUCD for 6 months came to clinic with complaint of lower abdominal pain. ታችኛው የሆዷን ክፍል ያማታል። pain during sexual intercourse ያማታል። on vaginal examination uterine and cervical tenderness were identified. አሁን ዩትረስ ዋና ሰርቨክስ አካባቢ ቴንደርነስ አለ pain to touch ሲነካ ያማታል were identified. Okay, what is the priority nursing diagnosis for this woman? A, risk for infection. B, risk for injury. Risk for trauma. D, risk for bleeding. The answer will be risk for infection ይሆናል ማለት ነው። pelvic inflammatory disease lower abdominal pain ከዛ ጋር ተያይዞ ከኢንፌክሽን ጋር ተያይዞ ሊያማት ስለሚችል ሞስት ፕሮባብሊ ሊሆን የሚችለው ሪስክ ፎር ኢንፌክሽን ነው ማለት ነው። IUCD ያው በሷ ላይ ስለሚገባ ማለት ነው። ኦኬ A zonal health administration inspection team visits ወረዳ ሄልዝ ኦፊስ every quarter በየአራት ወሩ ሊሆን ይችላል በአመት ውስጥ 4 ሊሆን ይችላል and one of the leader from ወረዳ explains his experience of leadership የራሱን የሚመራበትን መንገድ እየነገራቸው ነው for the participants as he involves staff in the decision በውሳኔ ላይ ስታፎች እንደሚሳተፉ ሼርስ ሪስፖንሲቢሊቲ የጋራ የሆነ ኃላፊነት እንደሚወስዱ and creates a chance for staff to be innovative creator እንዲሆኑ what the leadership style is most likely used by ወረዳ administrator A, transformational. B, laissez-faire. C, authoritarian. D, democratic. አሁን የሊደርሺፕ ስታይል በዋናነት አውቶክራቲክ ዴሞክራቲክ ኤንድ ሌዝስፌር አንዳንዴ ደግሞ ትራንስፎርሜሽናል አለ። አሁን እዚህ ጋር ሌዝስፌር ማለት መሪው ምንም አይነት ስራ ማይሰራበት አይነት ነው። አውቶክራቲክ ደግሞ all power is in the hand of me የሚል ሁሉም ስልጣን በኔ እጅ ነው ሁሉም ስልጣን እኔ ነኝ እንደዚህ ማድረገው የሚል ወይም ደግሞ all power is in the hand of central government ላይ ያለ ሌሎችን መሰረት ያላደረገ ዲሞክራቲክ ደግሞ ሁሉንም ያሳተፈ ሼርድ የሆነ ሪስፖንሲቢሊቲ ያለው የሚገናኙበት ትራንስፎርሜሽናል ደግሞ አሳልፈን ለሌሎች እንትን የምናደርግበት ነው ማለት ነው። ሶ አሁን ዲሞክራቲክ እና ትራንስፎርሜሽናል ላይ ነው ትንሽ እንትን የሚሆነው ሆኖም ግን most commonly leadership styles እነዚህ ከሆነ ዲሞክራቲክ is the best one ይሆናል ማለት ነው። the answer will be D, democratic ይሆናል ማለት ነው። Okay. A female nurse attending hospital reform training introduced herself as she is serving with skill and knowledge expected for the specific position she is assigned. What is the most likely managerial level of a nurse experienced in this scenario? Okay. A female nurse and ሴት nurse ነች attending hospital reform training introduced herself በሆነ ሆስፒታል ትሬኒንግ ላይ ራሷን ያስተዋወቀች as she is serving with skill and knowledge ክህሎቷንና ዕውቀቷን እንደምትጠቀም expect for a specific position and specific የሆነ position እንዳላት she is assigned to. What is the most likely managerial level a nurse expressed in this case? A, first level. B, middle level. C, top level. D, second level. So the answer will be first level ይሆናል ማለት ነው። እነዚህ ፈርስት ሌቭሎች ዋርድ ሄዶች ለምሳሌ ዋርድ የሚማሩ እንትኖች ከሆኑ ነን ማኔጀራል ኤምፕሎይ ነርስ ከሆነ የነርሶች ሄድ ደግሞ ፈርስት ሄድ ይሆናል ማለት ነው። ሚድል ሌቭል የሚባሉት ደግሞ ነርሲንግ ዳይሬክተር አካባቢ
ቶፕ ሌቭል የሚሉት ማኔጀሮች ቫይስ ፕሬዚደንት ዩኒቨርሲቲ ምናምን የሚመሩ እንደዛ አይነት ሰዎች ቶፕ ሌቭል ይሆናሉ ማለት ነው። ዘ አንሰር ዊል ቢ ከሷ ስራ አንፃር ምንድነው ማለት ነው ፈርስት ሌቭል ይሆናል ማለት ነው። Okay. A nurse was making physical examination. A nurse was making physical examination for postnatal mother. The mother was restless, irritable, had pressured speech and unusual behavior. She had also obsessional and delusional thinking. What is the most likely diagnosis for this woman? A. Postpartum blue. B. Postpartum depression. C. Postpartum schizophrenia. ዲ ፖስትፓርተም ሳይኮሲስ። አሁን አንድ እናት ከወለደች በኋላ ፊዚካል ኤግዛማይን ስትደረግ ንግግሯ ተቀይሯል፣ ባህሪዋ ተቀይሯል፣ መነጫነጭ ጀምራለች፣ ከበድ ያለ ንግግር ነው የምታወራው። ኤንድ ኦልሶ ኦብሴሽናል ኤንድ ዲሉዥናል ቲንኪንግ። አሁን ኦብሴሽን አላት፣ ምንም ያላደረገችው ይመስላት፣ ሁሌ ሪፒቲቲቭ የሆነ ታውት ማለት ነው ሀሳብ ያላት እንትን አላት ማለት ነው። ሶ ኤንድ ኦልሶ ዲሉዥናል ቲንኪንግ የስኪዞፍሬኒያ ሲምፕተም ዲሉዥን የሚባል እንትን አላት እና ስለዚህ ያን ሁሉ ሰብስባ ከወለደች በኋላ ነው ይሄ ነገር የተፈጠረው። ስለዚህ ያንን what is the most likely diagnosis for this woman? A. postpartum blue. B. postpartum depression. C. postpartum schizophrenia. D. postpartum psychosis. The answer will be psychotic problem ያንጸባረቀች ሲሆን the answer will be D. postpartum psychosis ይሆናል። ፖስትፓርተም ብሉና ፖስትፓርተም ዲፕሬሽን ምንድነው? ሌሎቹን ነገሮች ሊያሳዩ ይችላሉ፣ ግን ኦብሴሽናልና ዲሉዥን ቲንኪንግን ላያሳዩ ይችላሉ፣ አያሳዩም ማለት ነው። ፖስትፓርተም ስኪዞፍሬኒያ ግን ብዙ ጊዜ ከዚህ ጋር ማች የሚያደርግ አይደለም። ስኪዞፍሬኒያ ራሱን የቻለ ሳይኮቲክ ዲስኦርደር ነው። እሱ እዚህ ውስጥ ምንም እንትን የሚያደርገው ነገር የለም ማለት ነው። ሶ the answer will be D. postpartum psychosis ይሆናል። that's why obsessional and delusional thinking is there ማለት ነው። Okay. A nurse observed medication administration error made by his friend. እዚህ ጋር ጠንቀቅ በሉ ባይዘው። ይሄም ጥያቄ ይደጋገማል። ለምን እንደሆነ ያው ከኤቲክስ ጋር ተያይዞ በጣም ብዙ ጊዜ ይደጋገማልና a nurse observed medication administration error made by his friend. አሁን ሜዲኬሽን አድሚኒስትር በሚያደርግበት ሰዓት ጓደኛው ስህተት ሰራ ባጭሩ። working in medical ward በሜዲካል ዋርድ የሆነ መድኃኒት ሲሰጥ የሆነ ጓደኛው ስህተት የሆነ እንትን ሰራ ማለት ነው። ስለዚህ due to this ከዚህ የተነሳ the patient developed minor complication ታማሚው minor complication develop አደረገ and treated. What is the first thing the nurse must do? ነርሱ መጀመሪያ ምንድነው ማድረግ ያለበት? ያ ማለት ጥፋት ያላጠፋው ጓደኛው ማለት ነው። ስለዚህ የእናንተ ጓደኛ ስህተት ሲሰራ አያችሁት፣ ሜዲኬሽን አድሚኒስትር በሚያደርግበት ሰዓት ስህተት ሰራ፣ ታማሚው ደግሞ ትንሽ ታማሚው ላይ ችግር ተፈጠረ። ምንድነው የምታደርጉት እናንተ ያንን ሰው ማለት? A. confront his friend ፍሬንዱን እዛው ማጋለጥ፣ ጓደኛችሁን ማጋለጥ። B. follow secretly and supervise በምስጢር እሱን መከታተል። C. report to the nursing director ለነርሲንግ ዳይሬክተሮች ሪፖርት ማድረግ። D. report to legal judiciary body ለህግ አካላት ይሄን ሪፖርት ማድረግ። ኦኬ እንደ ኢቲክሱ ስናየው አሁን ችግር ተፈጥሮ ስታዩ ሪፖርት መደረግ ያለበት ለነርሲንግ ዳይሬክተሮች ነው። ነርሲንግ ዳይሬክተሮቹን ትተን ሪፖርቱን ሌጋል ጁዲሻሪ ወደ ህግ አካል ምናምን አንሄድም። ምክንያቱም የኛም ኢቲክስ ስለማይፈቀድ መስመሩን ጠብቆ መሄድ ስላለበት እዛው ቦታ ላይ እናንተ ከነርሱ ጋር መጋፈጥ ምናምን አይጠበቅባችሁ። ኦኬ ኤንድ ኦልሶ እዛ ቦታ ላይ በምስጢር እሱን መከታተልም ለእናንተም ለፔሸንቱም ምንም እንትን ሊል አይችልም። ስለዚህ መፍትሄ እንዲያገኝ ምንድነው ለነርሲንግ ዳይሬክተሮች ሪፖርት ማድረግ ነው ማለት ነው። the answer will be C ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ A 12 years old child was brought to pediatric OPD of health center with complaint of sustained fever, fatigue. On physical examination, the nurse noted rose spot in his skin and relative bradycardia. What is the most likely cause of the child's illness? A. typhoid fever. B. giardiasis. C. bacillary dysentery. D. amoebiasis. B. giardiasis የሚለው አንዱ ቢ ደብል ሆኖ ነው፣ ሌላ እንትን ኖሮት አይደለም። ኦኬ የትኛው ነው? አንዳንድ ጊዜ ደግሞ እዚህ ጋር አድቫይስ የማረጋችሁ
አንዳንድ ኬዞች ሲመጡ ምልክቱን ጥሎ ማይመጡ አሉ እዚህ ጋር ማስታወሻ እንድትይዙ ፈልጋለሁ አንደኛ አሜቢያሲስ ከሆነ ሙኮይድ ነው የሚሆነው ባዚለሪ ዳይዘንተሪ ከሆነ ብለዲ ዲያሪያ ይኖራል ግልጽ ነው ብለዲ ዲያሪያ ፓርቲዩስስ ካለ ዉፒንግ ካፍ ይኖራል ክሮፕ ካለ ባርኪንግ ካፍ ይኖራል ሚዝል ካለ ኮፕሊክ ስፖት ይኖራል ታይፎይድ ፌቨር ካለ ሮዝ ስፖት ይኖራል እዚህ ጥያቄ ላይ ሮዝ ስፖት is a typical symptom for typhoid fever so the answer will be typhoid fever ነው ማለት ነው አንዳንድ ኬዞች ያለዛኛው ምልክት ማይቆሙ አሉ ማለት ነው ስለዚህ ሁሌ እነዛ ኬዞች ሲመጡ እነዛ ምልክቶችን ኬዙ ላይ እናያቸዋለን so በዛ መሰረት ሮዝ ስፖት ዴቨሎፕ አድርጓል ስለዚህ ታይፎይድ ፌቨር ይሆናል ማለት ነው okay gender office of the city administration organized a workshop on improving gender equality based on the invitation the CEO of the general hospital made a speech at the event representing hospital. What is the most likely managerial role played by CEO, Chief Executive Office ማለት ነው አሁን እዚህ ጋር gender office of the city administration ይሄ gender office ማለት የጾታ ስነ ጾታ እንትን የሚል ማለት ነው administration organize workshop on improving gender equality workshop አዘጋጅቷል ምንድነው gender equality improve ለማድረግ based on the invitation the CEO of the አሁን በዛ ግብዣ መሰረት CEO ወይም gender officeን የሚመራው general hospital made what a speech ንግግር አድርጓል made a speech at event በዛ event ላይ representing the hospitalውን ወክሎ ማለት ነው what is the most likely managerial role played by the CEO የዚህ ኃላፊ managerial role በየትኛው ይመደባል you see managerial role ላይ figurehead influencer legend monitor እነዚህ አሉ figurehead ምንድነው it is one of the managerial role ምንድነው ceremonial activity ላይ opening speech የመድረክ ንግግር የሚያደርግ አሁን ምን ይባላል አንዳንዴ ምናልባት የምታስተዋውሱ ከሆነ ወደ ዩኒቨርሲቲ አካባቢ ዩኒቨርሲቲ ፕሬዝዳንት ወደ ሆስፒታል አካባቢ የሆስፒታል ኃላፊ የኮሌጅ ፕሬዝዳንቶች ምንድነው መጀመሪያ ፕሮግራማችን የመክፈቻ ንግግር የሚያደርጉልን ኤከሌ ተብሎ የግቢ የዛ የሚመራው ተቋም ኃላፊው ይጣራል ይሄ ራሱ ማኔጀራል ሮል ነው በነገራችን ላይ ያን ሚና ደግሞ የሚጫወተው ፊገር ሄድ ነው ስለዚህ ይሄ እንዳትረሱ ዛሬ እንደዚህ ተማሪዎች ምረቃ ላይ እንዴ ተብሎ ኢንቫይት ይደረጋል ግልጽ ነው አይደለ የሆስፒታሉ ኃላፊ ንግግር ያደርጋሉ የሆስፒታሉ እንደዚህ ያደርጋሉ የዩኒቨርሲቲው እንደዚህ ያደርጋሉ ያገሪቷ መሪ እንደዚህ ያደርጋሉ የክልሉ እንደዚህ የዓለም አቀፍ ምናምን እንደዚህ መድረክ ንግግር ይሄ ማኔጀራል ሮል የኃላፊነት አንዱ ሚና ነው ያንን ደግሞ ወክሎ ሜኪንግ ስፒች ወይም ሴሬሞኒያል አክቲቪቲ ላይ ተገኝቶ እንደዚህ አይነት እንትን የሚያካሂዱ ከሆነ ፊገር ሄድን ይጫወታሉ ይሄንን ሚና ነው የሚጫወት the answer will be figure head ይሆናል ማለት ነው okay a nurse who is working in district wants to educate the community about how to treat water by using locally available material አሁን ነርሱ የሚሰራው የሆነ ዲስትሪክት ላይ ነው ማስተማር ፈልጓል wants to educate ፈለገ the community about how to treat water ውሃን እንዴት ትሪት እንደሚደረግ by using locally available material እዛው አካባቢ ባለ ማቴሪያል ላይ እንዴት መስራት እንደሚችሉ ስለዚህ on the course the nurse prepare all the necessary material needed for water treatment ስለዚህ waterውን ትሪት ለማድረግ የሚያስፈልጉ ማቴሪያሎች ሁሉ ነርሱ ምን አደረገ ኮሌክት አደረገ during teaching session በሚያስተምርበት ሰዓት every participant was able to see and practice the water treatment process እያንዳንዱ ተሳታፊ ምንድነው able to see ማየት ይችላሉ and practice the water treatment process practice አድርጓል what is the most likely teaching method used by this scenario by this nurse አሁን በዚህ ሴናሪዮ ወይም በዚህ ነርስ ምን አይነት ቲቺንግ ሜተድ ነው የተጠቀመው a demonstration b lecture c brainstorming d drama ምንድነው ምን ይመስላችኋል አንዳንድ ጊዜ ተማሪዎች
ምናልባት ግቢስ በምትማሩበት ሰዓት ለምሳሌ ኤንጂ ቲዩብ እንውሰድ፣ ለምሳሌ ካቴተር እንውሰድ፣ ወይ ደግሞ ቫይታል ሳይን ወይም ሱቸሪንግ እንወስዳለን። በምንወስድበት ሰዓት ወይም ደግሞ ዴሞንስትሬሽን ቴክኒካል አሲስታንቶች ወይም ይሄን ዴሞንስትሬሽን እናንተን ያሰራቸዋል ወይም ደግሞ የሚያስተምራችሁ አስተማሪ የሆነ ፕሮሲጀር ሊያሰራችሁ እናንተ ጋር መጥቶ ኢኩፕመንቶቹን ኮሌክት አደረገ። ኢኩፕመንት ኮሌክት ካደረገ በኋላ ደግሞ እንዴት እንደሚሰራ እናንተን አሳያችሁ፣ እናንተ አያችሁ። ከዛ በኋላ እናንተ ያን ነገር ፕራክቲስ መለማመድ ጀመራችሁ፣ ቻላችሁ። ያ ምንድነው? ዴሞንስትሬሽን አይደለ? ያ ስለዚህ ይሄም ደግሞ ውሃ ወተር ትሪትመንት እንትን ነው፣ ፕሮሰስ ነው። ማቴሪያሎችን ሰበሰበ፣ አስተማረ፣ ተሳታፊዎች አዩ፣ ያንን ፕራክቲስ አደረጉ። ይሄ ሜቶድ ኦፍ ቲቺንጉ ምንድነው? ዴሞንስትሬሽን። ሌክቸር ያው ማስተማር ነው። ብሬንስቶርሚንግ ያው ከጭንቅላታችን ጋር ምንድነው ያለው የሚለውን ነገር የምናወጣበት። ድራማ እንግዲህ ትወና ታውቃላችሁ። ያ ነው። ስለዚህ አንሰር ዊል ቢ ኤ ዴሞንስትሬሽን ይሆናል ማለት ነው። Okay. The other, a nurse researcher studied a hypothesis which read as frequent consumption of fruit and vegetable in protective for occurrence of stomach cancer. He recruited 198 subjects recently diagnosed with stomach cancer and 396 subjects free of stomach cancer. All subjects were asked about their fruits and vegetables consumption during the past 1 year. Okay, what is the most likely study design that the researcher used? A. Case control. B. Ecological. C. Cross-sectional. D. Cohort. አሁን እዚህ ጋር ኢኮሎጂካል እና ክሮስ ሴክሽናል አውጧቸው። ኢኮሎጂካል እና ክሮስ ሴክሽናል እዚህ ቦታ ላይ አይገቡም፣ ግን ኬስ ኮንትሮል እና ኮሆርት ላይ ነው ትንሽ የሚሻማው። ምንድነው እዚህ ጋር ኬስ ኮንትሮል አሁን ቬጂታብል እና ፍሩት ከሚመገቡ ሰዎች አሁን ስቶማክ ካንሰር ያላቸው ሰዎች አሉ፣ ስቶማክ ካንሰር የሌለባቸው ሰዎች። እነዚህ ነው ኮምፔር እያደረገ ያለው ፍሩት እና ቬጂታብል የሚመገቡ ሰዎች ያንን ዴቨሎፕ ለማድረግ ማለት ነው። ሶ ኬዙ አለ፣ ኮንትሮል አለ። እንደዚህ አይነት ኮንትሮል ሁለት አይነት ነገር የምታዩ ከሆነ ዘ አንሰር ዊል ቢ ኬዝ ኮንትሮል ይሆናል ማለት ነው። ኬዝ ኮንትሮል ነው የሚለው። ኮሆርት ፎሎ አፕ ነው። ፎሎ አፑ ምንድነው? ናቹራል ሂስትሪ ኦፍ ዲዝ ልክ እንደምንለው አንድ ነገር ተፈጥሮ እስከ መጨረሻ ድረስ ምን ሊፈጠር እንደሚችል ከዛ ጋር ተይዞ ምን ሊያስከትል እንደሚችል ያንን የምናየው ፎሎ አፕ የምናደርግ ከሆነ ኮሆርት ነው። በት ኬዝ ኮንትሮል ግን ኬዙ አለ፣ ኬዙ የሌለው አለ፣ የሆነ የሚጠቀሙት ነገር አለ። ያንን ኮምፔር ስናደርግ ዛት ኢዝ ናውን አዝ ኬዝ ኮንትሮል ይሆናል ማለት ነው። ኬዝ አለ፣ ኬዝ የሌለው አለ። ያንን ኮምፔር የምናደርግበት ከሆነ ዘ አንሰር ዊል ቢ ኤ ኬዝ ኮንትሮል ይሆናል ማለት ነው። ሞስት ላይክሊ ይሄ ነው የሚሆነው። ኦኬ ዘ አዘር a 21 years old woman came to hospital soon after she delivered her first baby at home. The woman complained of baby's inability to breastfeed. On examination, the nurse found that the baby weighed 2 kilograms and he is unable to breastfeed. What is the most likely nutritional status of the neonate? A. Overweight baby. B. Normal birth weight. C. Obese baby. D. Low birth weight. አሁን እዚህ ጋር ዲሳይድ ከማድረጋችሁ በፊት አንድ ህፃን ልጅ ሲወለድ ኖርማል ኬጂው ሊሆን የሚችለው 2.5 up to 4 kg ነው የሚሆነው። 2.5 up to 4 kg ወይም ከ2.5 እስከ 4 ኪሎ ግራም ድረስ ካለ አንድ ህፃን ልጅ ሲወለድ እንደዛ ከሆነ ኖርማል ነው። ይህ ህፃን ልጅ ግን በሚመዘንበት ሰዓት ኪሎ 2 ኪሎ ግራም ነው። ያ ማለት ምንድነው? እሺ ኦቨርዌይት ቤቢ ማለት አንችልም፣ አልበለጠም ከ4 ኬጂ። ኖርማል በርዝ ዌይት ለማለት 2.5 up to 4 አልገባም። ኦቤስ ለማለት ደግሞ በጣም ከፍተኛ ሲሆን ነው እሱ ሎው በርዝ ዌይት ነው ማለት ከኖርማሉ ስላነሰ ዘ አንሰር ዊል ቢ ዲ ሎው በርዝ ዌይት ይሆናል ማለት ነው። Okay. The other, a 9 years old child was brought to pediatric OPD. አሁን የ9 ወር ህፃን ልጅ ወዴት ነው የመጣው? ወደ ፔዲያትሪክ ኦፒዲ መጥቷል። with complaint of nausea and tenderness ያቅለሸልሸዋል፣ ፔንቱ ተች ያመዋል ማለት ነው። the nurse has suspected that the child may have appendicitis ትርፍ አንጀት ነው ተብሎ ሰስፔክት ተደርጓል። what additional sign is needed to reach
in this diagnosis? ይሄን diagnosis ለመድረስ additionally ተጨማሪ ምን እንጨምር? A. Positive Carning sign. B. Positive Barlow sign. C. Positive bruising sign. D. Positive ሮፍሲንግ ሳይን። ስለዚህ ፓልፔት በምናደርግበት ሰዓት ያው የአፔንዲሳይተስ ቲፒካል ሲምፕተም የምንላቸው ወይም ካርዲናል ሳይን የምንላቸው ሪባውንድ ቴንደርነስ፣ ሮፍሲንግ ሳይን፣ ኦብቱራትረስ ሳይን የምንላቸው አሉ። ስለዚህ ፖዚቲቭ ሮፍሲንግ ሳይን ይሆናል። ስለዚህ አንሰር ዊል ቢ ዲ ፖዚቲቭ ሮፍሲንግ ሳይን የመሆን ቴንደንሲው ሃይ ነው። እነዚህ ከርኒንግ ሳይን፣ ብሩሲንግ ሳይን ማለት የምንላቸው ለምንድን ነው የምንጠቀመው? ለሜኒንጃይተስ ስለምንጠቀማቸው። ሶ የአፔንዲሳይተስ ደግሞ ካርዲናል ሳይን ከምንላቸው ውስጥ አንድ ሮፍሲንግ ሳይን ስለሆነ ዛ አንሰር ዊል ቢ ዲ ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ዛዘር a 30 years old female patient was diagnosed with ovarian cancer. A 30 years old female patient was diagnosed with ovarian cancer and the oncologist decided the need for radiation therapy. The nurse in charge explained the risk of infertility secondary to radiation therapy. She refused radiation therapy and at the same time she had a strong desire to have a children. The procedure was done to save her life. She was cured of ovarian cancer and developed infertility. What ethical principle most likely forced the healthcare team's action? A. Beneficence. B. Justice. C. Autonomy. D. Non-maleficence. እዚህ ጋር ሜጀር ኢቲካል ፕሪንሲፕል የሚባሉ እንዳሉ ይታወቃል። አሁን እዚህ ጋር የጥያቄው አይዲያ ምን መሰላችሁ? A 30 years old female patient was diagnosed with ovarian cancer. ያ ovarian cancer አላት። the oncologist ደግሞ የካንሰር ባለሙያዎች decided the need for radiation የጨረር ህክምና ያስፈልጋታል አሉ። the nurse in charge explained the risk of infertility. the nurse በሳቱ ያለ ነርስ ምን አለ? risk of infertility secondary to radiation therapy. ራዲሽን ቴራፒ ከተሰራሽ ልጅ መውለድ አትችይም አለ ማለት ነው። she refused radiation therapy. እሷ እዚህ ጋር ነው ዋና ነገር ማየት ያለባችሁ። she refused radiation therapy. ራዲሽን ቴራፒውን አልፈልግም አለች። and at the same time she had strong desire to have a children. በጣም ጥልቅ የሆነ ልጅ የመውለድ ፍላጎት አላት። Okay. The procedure was done. ፕሮሲጀሩን ተሰርቷል ባይዘው ያለ ፍቃድ ማለት እሷ ፍቃደኛ ሳትሆን ተሰርቷል። The procedure was done to save her life. የሷን ህይወት ለመታደግ. She was cured for ovarian cancer. እሷ ከኦቫሪያን ካንሰሩ ግን ዳነች። Develop infertility. ልጅ መውለድ ግን አትችልም። What ethical principle most likely forced በሷ የተጣሰባት ወይም ደግሞ forced የተጠቀሙባት the healthcare team's action በጤና ባለሙያዎች ምንድነው የተሰራባት? A. beneficence. B. beneficence ማለት doing good ጥሩ ነገር መስራት። justice ማለት fair ማለት ነው። autonomy ማለት self determination ፔሸንቱ ከፈለገ እታከማለሁ ሰርጀሪ ይሰራሉ ከፈለገ አልሰራም የማለት መብቱን መጠበቅ ማለት ነው። D. non maleficence avoiding harm የሚጎዳው ነገር ካለ ማስወገድ ማለት። so the answer will be autonomy ይሆናል። ከአውቶኖሚና ከቤኔፊሰንስ ጋር ትንሽ ይጋጫል። ግን አሁን ላይ እንደዚህ አይነት ነገሮች ሲመጡ የሚያመዝነው የተኛው ነው። አሁን እሷ refused radiation therapy አርጋለች። strong desire to children አላት። ስለዚህ በጣም ልጅ የመውለድ ፍላጎት ያላት እምቢ ያለች መሰራቷ ነው ቦልድ አድርጎ ያሳያለው ማለት ነው። but so the answer will be autonomy በሷ የተጣሰባት ምንድነው autonomy የሚባለው ወይም ደግሞ ራሷ በራሷ መወሰን አልቻለችም ማለት ነው። so the answer will be autonomy ይሆናል ማለት ነው። okay the other a nurse who is working as a ward head in hospital developed annual plan with hospital staff team. However, they failed to achieve a plan because of inability of mobilizing human and material resource from hospital. What is the most likely management function that cause low achievement of this ward?
A. Planning, B. Organizing, C. Controlling, D. Directing. እዚህ ጋር ምንድነው a nurse who is working as a ward head የዋርድ ሄድ ሆኖ ነው የሚሰራው in hospital develop annual plan አመታዊ እቅድ አቅደዋል ዴቨሎፕ አድርገዋል with hospital staff team ከሆስፒታል ስታፎች ማለት ነው ይሁን እንጂ they failed to achieve the plan ፕላናቸውን ግን አቺቭ ማድረግ አልቻሉም because of inability of mobilizing human and material resource ሪሶርሳቸውን በአግባቡ ስትራክቸራይዝ ወይም ደግሞ አሬንጅ ማድረግ አልቻሉም ማለት ነው ያንን ባለመቻላቸው ፕላናቸው ፌል አድርጓል ወይም አቺቭ አልሆነም from hospital what is the most likely management function that causes low achievement of this word A planning B organizing C controlling D directing the answer will be organizing ይሆናል ማለት ነው ፕላኒንግ መጀመሪያ እቅዳቸውን አቅደዋል ሰላም ነው ግን አቅዶ እየሰሩ ያሉ ፌል ያደረገባቸው ሂዩማን እና ማቴሪያል ሪሶርስ ላይ እንትና ለመሆን ነው ኢሞቢላይዝ በመሆኑ ነው so the answer will be B organizing controlling ቁጥጥር ማድረግ ነው ዳይሬክቲንግ ሱፐርቫይዝ ማድረግ ነው so the correct answer is organizing ይሆናል ማለት ነው okay the other a 26 years old lactating mother a 26 years old አሁን የ26 ዓመት እናት አጥቢ እናት ነች came to health center on 21/6/2012 Ethiopian calendar በቀን 21 በስድስተኛ ወር 2012 ዓመተ ምህረት to get family planning service family planning ለመጠቀም መጣለች she was on first day of menstruation so አይመጣችው first day of menstruation ነበር then the nurse gave her depot medroxy progesterone ይሄ ማለት progesterone state depot ማለት ነው depot ለመጠቀም on her arrival day እሷ በደረሰችበት ቀን and gave an appointment card for the next visit what is the most appropriate date for her next visit አሁን ምን ይላችኋል መሰላችሁ በቀን 21 ስድስተኛ ወር ላይ 2012 ዓመተ ምህረት አንድ እናት ዲፖ ፋሚሊ ፕላኒንግ ተጠቅማለች ቀጣይ በቀጠሮ የቀጠሮ ቀኗ መች ነው ወይም ደግሞ በካርዱ ለመች ትምጣ ብላችሁ ትጽፋላችሁ አለቀ 3 ወርን መደመር ነው A 21/12/2012 ዓመተ ምህረት አሁን ስድስተኛ ወር ላይ ነበረች በዚህ በስድስት ወር 3 ወር ደምሩበት በቀላሉ ማለት ነው ዲፖ ለ3 ወር አይደል የሚሰጠው ዋናው ነገር ይሄ ነው የሆነ ጊዜ ጀድል ለ5 ዓመት መጥተዋል አሁን ደግሞ በዲፖ መጣ እንደዚህ ነው ሼፉን የሚቀየረው እንጂ ጥያቄው ከብዶ አይደለም ስለዚህ ምንድነው በስድስት ወር 3 ወርን ጨምሩ 6 ሲደመር 3 ስንት ነው 9 ነው ስለዚህ ቀን 21 አይቀየርም ቀን 21 9ኛ ወር 2012 ዓመተ ምህረት እንድትመጣ ቀጠሮ ሰጣላችሁ አለቀ አንሰር ዊል ቢ ሲ ማለት ነው በቃ ስለዚህ ለምን ዲፖ ለ3 ወር ነው so C 21/09/2012 ኢትዮጵያን ካላንደር አፖይንትመንት ካርድ ላይ በዚህ ቀን ነይ ብለን እንጽፋለን ማለት ነው ምክንያቱም ዲፖ ለ3 ወር ስለሆነ ማለት ነው so the answer will be C ይሆናል ዋና የጥያቄውን ሐሳብ መረዳት ነው ውድ ተማሪዎች ውድ ተፈታኞች ፈተናው በጣም ቀላል ነው ግን መረጋጋት ጊዜ መስጠት እና ጥያቄው ስታዩ ተአምር አለመሆኑ እባካችሁ ተአምር እንዳልሆነ አስቡ ብዙ ጥያቄዎች ይደጋገማሉ ብዙ ጥያቄዎች ራሳቸው ባይደገሙ ይዘታቸው ይደጋገማል ስለዚህ አይ ሆፕ ተረጋግታችሁ ከሰራችሁ ማለፍ ሳይሆን መስቀል ትችላላችሁ ስለዚህ እባካችሁ ምናልባት ያለቻችሁን ዕውቀት አውጥታችሁ ለመጠቀም መረጋጋት ምረጡ ተጨናንቃችሁ ያላችሁን እንዳታጡ ማለት ነው ብዙ ጊዜ አይ ነው ፈተና ሲደርስ ትንሽ ዲስተርብ የመሆን የሆነ እንትን የመሆን ነገር ይኖራል ኖ እዚህ ጋር ተማሪ ለመጣል ሳይሆን ተማሪ ምን ያክል ያውቃል የተማረውን ነገር ምን ያክል አንደርስታንድ አርጓል የሚለው ነው አሲሰምና የሚደረግበት ማለት ነው በዚህ ፈተና ስለዚህ እናንተ ደግሞ በዛ መሰረት ምን ያክል ገብቷችኋል ምን ያክል አንደርስታንድ አርጓል የሚለውን ቼክ አፕ ለመስራት ስለሆነ የዚህ ፈተና ዓላማ እናንተ ደግሞ አንደርስታንድ ያደረጋችሁትን የያዛችሁትን እዛ ቦታ ላይ ኢፌክቲቭሊ ማውጣት መቻል አለባችሁ ማለት ነው ሶ I hope በጣም ብዙ እንደሚጠቅማችሁ የተወሰነ መንገድ እንደሚያሳያችሁ ባለሙሉ ተስፋ ነኝ እስከዚህን ሰዓት ድረስ ጊዜያችሁን ሰውታችሁ ለእናንተም ቢሆን እስከዚህን ሰዓት ድረስ ስለቆያችሁ እጅግ አድርጌ ከልብ አመሰግናለሁኝ እኔም ደግሞ እናንተን ይጠቅማችኋል ምናልባት ሰፖርት ያደርጋችኋል ምናልባት ሊያሳልፋቸው ይችላል ብዬ
ያለችኝን ላካፍላችሁ ብዬ እስከዚህ ሰዓት ድረስ ከእናንተ ጋር ቆይታ ያደረኩት ዴስ ነበርኩኝ። ቴንክ ዩ ቬሪ ማች። ሰላማችሁ ይብዛ።